Misi megelekan. Nggih, megelekan nika. Nyan antiang cang di Jembat. Tapi Jembat koné. Yén di Buleleng, Mbak Putri, Mbah Putri, antiang yang di jembatan nih. Nah, sini. Di, yén ibu bapak uning malih, bagian bedangin-bedanginan di Tejakula nika, misi Nani. Nggih, nyén to jak Bapak Nani. Misi ni. Pangenah bunguté ngejengit. Driki kadén lakar demit, mara nengok tiang ngobui. Swastiastu, wédang kopi napi wédang téh? Tiang nunas wédang kopi. Oi, kopi pahit katunas tiang. Napi awinan senyum ida dané driki ikhlas dan manis-manis. Oi. Icéna tiang nunas kénten sanganan. Tiang ané paling mahal ka Jemak. Takonin Mbah Putri. Nggih, Levi's. Oh, sangkalangan sing ngidang oyong. Waktu nelu bulanin, kucit buang auna guling. Aduh, ngelelekin dogén. Iso dia. Lah dulu aku dipotret. Dipotret sama Om Oglong. Nyén? Om Oglong. Om Oglong. Oh, basangné kembung. Om, besok di sungai pantigang kuloné. Pantigang jangan nak gitu, nggak boleh. Aku mau ngucapin Panjali Umat. Bener, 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 lu, bener. Biar selamat rahayu rahajeng. Soalnya kan sekarang acara besar. Pura Dalem. Pura Dalem. Minawaran. Oh. Panjali Umat dulu. Pas selamat rahayu rahajeng. Kan jelek asané. Bener. Ndak sopan namanya, ndak sopan. Panjali Umat aja. Pas selamat rahayu rahajeng. Nah, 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 nah. Jelek asané, Bu. Ndak sopan namanya. Panjali Umat. Nah. Aduh, enak kecaplok ya. Kénkén Nyai macan Panganjali Umat. Adi mengiat cara undang amar undur kéné. Panganjali Umat. Jelek asané uling Buleleng. Panganjali Umat seret. Langsung. Sorry, sorry, grogi yang. Neng-neng dén jak om kumisnya tebal. Aduh, dineng-neng aku. Dineng-neng. Oh, sama omnya. Oi. Tak juari om, jangan dikletekin aku. Lu. Yén om to ngosot kumisné, om. Kenapa? Maketlun yang jelek ketek. Ui, ndak mau om, jangan om. Adi? Om, matakon alu yang ah. Kira-kira om ini om jero mangku apa sih? Pak takonin, coba takon. Mangku kan. Ya om jero mangku, om jero mangku. Oh, tingalin lah busanané. Magelung sangke. Tahu gitu. Omnya masih perai om. Kenapa? Adi ngitungang om perai? Aku soalnya demen gati ajak jero mangku. Berharap buling Buleleng sampai ke sini, oh. Hah? Aku mau orang mau bisa buat tipat bekel, tipat taluh, tipat lipi yang bisa ngaé. Kenapa? Dini di Munduk Ulan sing ada madan tipat lipi. Nyang orang sing ada. Busan yang ajaina. Oh, tipat lipi jemak busungé. Kesit. Itu kan bungut Buleleng tuh. Maksudnya? Jemak busungé kesit. Amun di Tabanan lén iramané. Kéngkén tuh, kéngkén. Jemak busung. Emang makeledan gitu? Keledan bunguté. Oh, kéngkén, kéngkén. Jemak busung. Kesit. Oh, agak keledan bunguté. Jemak busung. Lili. Seliputan bungut yangé. Saya bakal balik bungut Buleleng deh, anggon. Oh, nah, nah, nah. Jemak busungé. Kesit. Lilitang di tujué. Lili, lili, lilit, ancit. Tongéng. Tipat lipi tuh ada di tipat. Ih, adi aluh gati. Aluh memang. Yén jumah mboké sing tipat lipi adané to. Menapa adané? Ento madan pleter. Gitu. Oh, bisa ngitan om jero. Sorry om, sorry om. Pang seken om, pang menjiwai om, palung suarané om. Judul laguné? Bangkong ama gula. Nah, bang deh kadang hidup. Sangkaning rasa sayang tiang kapining beli. Adi rasa uling empuk kanti telapakan batis beli tiang ngelahang. Pokokné makejang-kejang tiang ané ngelahang. Tusing dadi anak lén ngendahang. Ulian rasa tresna kliwat kapining beli. Kejep dogén beli aja kapining déwék tiang. Suba jelék. Sing rasa laksanané buka bangkung ngamah gula. Klingklang klingkung, tiang jalan mula. Nelponin Om Kumis. Aduh, takonin. Om Jagung jalan mula. Kéto tiang nelponin Om Jero Kumis. Selesai. Om Jero Kumis, mara antuk jago nih ngetel posnya. Aduh, Om Jero. Eh, Om Jero, tenang aja, aku orang banyak, nanti ada teman-teman datang, Om. Oh, emang? Menghibur. Oh, kan teka kan? Hah? Aduh, ya ganti. Linggih, oh, ngentek linggih. Ngentek linggih, oh, ngentek linggih. Ngentek linggih, oh, ngentek linggih, gih, gih, gih. Linggih ngantek, oh, linggih ngantek. Linggih ngantek, oh, linggih ngantek, tak, tak, tak. Ngentek linggih, ngentek linggih, gih, gih, gih. Adi ngolék. Emosi bana. Minggu burung kunagé mapalu. Itu burungku, burung tidak pandang bulu. Lihat burungku, dua telur bersatu. Suka ibu-ibu yang cantik dan ayu. Warna burungku coklat. Hé, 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 hé. Adi stop lagu anak. Adi sudah. Eh, bapak, eh, bapak, eh. Yang. Eh, kéngkén warna burung bapak, eh. Eh, panak belauk. Mana, mana? Aduh, adi nakonang warna burung. Ini mara nak lo. Saya dilahirkan yang disebut Mundo Ulan Tegal Mangkat. Yo, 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 yo. Juga disebut Tegal Mengket.